Pas sûr. Zandalo hely fofa après-midi yatsika hikoragna. Za reka baka tsy de teko loatra bidibidika raha maro fa izy koa tsy ajanonareo ikabaroky tsy mietiky avaratra kizegny hoe hadimpoko ho avy. Hadimpoko ho avy ambarako anareo ikabaro zay. Hadimpoko iviavy nagnano vidéo igny vonalohany izy tsy nivolagna tsy miety tsy manjary. Koa nitandrignasa nareo tsara vidéo nazy. Izy baka le problème ndra agnaty réseaux sociaux ty. Misy olo zegny maharegny raha tsy tandrignesa zegny le volagnin'olo fa le tiany koragniny fo koragniny ary. Nasazonareo? Nagnano nazy to narisy nareo ny avatra tsy manjary nanihitihy. Namaly baka ro baka ambilobe. Iro baka ambilobe koa namaly hitako nitsangana ziska ministre Liluson nagnapetraka message hoe fa mila gadregny mila. Ke koma tamina risy nanihitihy nagnasasa igny tsy hitany ministre Liluson. Ny captureko. Tsy haiko hoe na faux compte io na vrai compte fa ils s'en fout izy ao. Mbala bokako io. Ke za ty mba tsy miety. Atsika jiaby ty tsy miety fa kofa tsy bory zany tsy atandroy fa tsy miety. Atsika ndray mipetraka varatra satria ankamaroantsika varatra ao valivotaka. Karaha zay koa ataontsika baka varatra koa mandeha petraka amin'ny tany tsy mety koa miteny tsy mety. Valivotaka ny agnarany. Anao zao io karaha ataondreo Diogo. Ankamaroan zany Diogo koa ny Antimoro e. Antimoro c'est marien. Zay ankamaroan zany tanana Diogo io. Magenga la même chose. Vezo, Antandroy, Antimoro, valivotaka fo tombo mipetraka ao be ao. Fa vu que anao tsy midoko amin'ny tanàna igny tsy magnano fitenin'ny tanàna igny tokony magnoy baka anao magnoy razagna anao hoe aia maniboan'ny razagna anakay ty. Atsika jiaby miloloha razagna tsy mety. Atsika jiaby samby amin'ny raha loloha avitsika. Fa le fangalany sasany le hevitra zegny samby aminazy. Oui. C'est bon? Samby fangalatsika hevitra io zegny atsika ke soit azo ialanareo soit maro aminareo higadra. Maro aminareo higadra edy vavako mivolagna raha volaniko aminareo zegny. Arahinareo fa raha koa fa volaniko aminareo tsara tsy tanteraka. Maro aminareo higadra satria nangafatrafatra mihitsy ministre ny tany Liluson hoe tokony samy mangala ndraiky saza izy fa fivolagnana fokotsy aminany tsy izy tsy zegny hoe kekory ginadgadregny aby reo jiaby io. Atsofotro prison koa. Andrebako antsika Madagasikara fa tsisy raha azo alamy koa tsy migadragadra ny arivo. Zegny fo raha misy amintsika ao fa migadragadrana. Tokony alaitsika honogno tsika fa ikoragna nataon'ny madamo igny to tsy nivolagna hoe ke tsy miety tsy manjary. Fa izy nagnomia hevitry nany. Ok. Karaha nataony jirany 15 millions ma zigny. Karaha igny koa nataon'ny madamo hoe tsy miety tsy tiako izy. Nataony tsara koragna zay fa lehilahy mivolagna tsy miety. Karaha ataony za personnellement za tsy tia karahany. Zegny ikinaka. Ça s'appelle un hic. Rotsy nagnino fa tsy tiany aromoenao, tsy tiany raha magnano anao. Et je suis comme ça. Ino edolagna amizegny zo. Raha tsy tiako de zay. Fa izy tsy nandeha nampidiry anareo amizegny tita anareo nagnano la guerre froide anareo samby ao fo amizo lota Madagasikara. Ifanetitetiky zegny anareo farany. Mareky le namboa tinginy mamanao toko tinginy amboa niteraka anao io e. Satria za navy teto tsy nagnasaha tsy nagnino fa nagnazavara ialagna. Anao direct miala kely namboa tinginy mamanao baka tinginy fandroaka niteraka anao nampinenena amin'ny kontinaka eto. Satria koa tingin'olo tinginy teraka anao tsy tafa tinginy fandroaka tinginy mamanao. Za tsy agnabony tinginy mamanao volagna na agnabony lombotony babanao. Walker MPKN ty.
Sampetry ngabony loha babanao za ndraiky lela tinginy mamanao za mianjogno am tragnonaka eto mipetraky ngabony écranko eto am tinginy mamanao samy loha babanao sa ngabony kabojinao za mipetraky eto mipahinihiny anao za mivolagna raha marigny tsy mety aminao simple tsotra ranambateto ialanareo kabarony foko ialanareo tsy mietry zegny hoe riavatra riantakarigna sakalafa hiadimpoko faranareo Madagasikara ino raha ratsy amizegny asanao zalina amboa tingy eto hoaninao koa tinginy mamanao boko le namboa razana nareo jiaby ferango marandraigny ziskariva rango décembre ka janvier asa fankaregny fandroaka mivandravandra ty hina tay baka amin'ny tany misy izy agny ty mila tay baka vavanao baka akagny anao amizao ohatra tena tsy miety be io baka gnasasahan'olo anareo tsy miety amizay io edy vandravandra tay boko asasahen'olo amizay nareo tsy miety mitorogno satria fitondragna tsy miety fitondragna tsy miety ndraiky antandroy baka zio mitorogno baka nareo haza mba aminaka ty vandravandragna koa fa tsisy jery baka amin'ny tany misy anareo agny anareo kombony jaly mahazo anareo agny io anao baka zany kambony babanao ndraiky reninao nampanavy anao page naka eto misy kankay fo alahelompory aby baka io karaha baka ataondreo managna alahelompory io mahita antena tsara mihegny amin'ny donia antena vola antena eto volagna raha marigny igny miakatra ny tosi-drao izy ny rabory zany vandravandra bako amin'ny lomoy aby mandany crédit andeza tsara gnanakafo marary anao anao tegna marary voilà Si le téléphone, j'ai besoin pour regarder mon emploi du temps. Agnatin'ny saka ry izy ny sary izy nataoko agnatin'ny saka ry ty anao koa le nakato de fa hela sy ty zay tsy afa 4 ans ro ty koa boka lera hita lera ro tsy hita andeha mitsangatsangana za baka karaha nikoragna tsotra be hoe atsika Madagasikara ialatsika le koragna mikasiky foko karaha tsotsitako baka ino tokony mampagnasaha le namboatingy le namboa razagna tsy hitako ino zegny le viany asamy le koragna karaha zegny satria raha fahita be ho avy nefa atsika samby gasy mbala apodiko ndraiky fagnazavagna anakaty eo maro amitsika ao valovotaka aby valovotaka adieu gori farany tany feno Antimoro c'est marien zegny topo tanana Diogori fa la plupart ndo tsy hainao ro Antimoro zegny satria fa hela nipetraka teo rango fa dadilahiny dadindreo nipetraka teo taranaka andreo ty afara tsy hainao ro Antimoro zegny natao hoe valovotaka ara mety koa tsika baka faritra avaratra ato mandeha mitady mandeha mipetraka na faritra Sofia io na faritra Diana io na faritra Atsimo Andrefany mamadiky koa tsika manapola mamadiky tenin le tanana olo tsy mahay amizay volagna tsika igny zanatany eo fo nefa tsika igny valovotaka zegny natao hoe valovotaka tsy teraka teo tsy tompiny tanana teo fa nandeha nipetraka eo zegny natao hoe valovotaka ialanareo kabaro kirasialy ty zegny raha mbarako anareo kabaro kirasialy ty tegna ialanareo fa ho isy foaty araiky anareo aminany satria ifampanity tsisy olo tiagna ke razagna nakabaka razagna zegny hoe ke nititihiny razagna niry fulany hifampikisasy avy edy le fandimby mizaha ho zaminareo igny avy le fandimby mizaha ino amizegny avy le tsy mifidy olo boka zay boka avaratra hitanareo na nandalo ta Diego ta tianareo impodra nandalo tam grève ta Diego ta fa koa fa tsaiky mitely tsy miety jaby andiponopony andivonegny karaha tianareo zegny andeha hagnano karaha igny koa zegny atsika zio io koa zegny anao fa baka fatry tsy fatry baka amin'ny tany misy zay zegny fa tinetikinay meso anao andray olo magnano Facebook anao andray olo tsy magnano Facebook igny zegny raha tadiavinareo fiaignanareo bon de toute façon je vis pas à Madagascar vous faites comme vous voulez disait vazaha ataonareo zay raha tianareo fa zay manantsaigny mety mandray izy zegny ialanareo kabaro rasialy reto
Ialanareo kabaro. Ya, satria zany zava fa marandriagna igny lily son mitsy manendry mangala andraikitry ambenamboragna igny tsy aiky lehilahy ny ambilobe igny. Marigny tegna c'est une grande diffamation. C'est une grande diffamation fa araka koragnany Ibrahim ty ni fono izy olony giakatoka de oui. Eloka ibaboagna zegny mody rariny izy atsika gasy. Eloka ibaboana mody rariny. Fa tokony mitandregny koa baka am côté narisy tagny mitihitihy nahazo ny avaratra jiaby. Izy baka raha tsy hainareo tsy olo jiaby mazaka réseaux sociaux. Io tsy olo jiaby mazaka ty réseaux sociaux ty. Karaha ataonay baka zay fa vacciné. Lera ataonao eo zay efa hietra izy ny gasy zay efa hietra. Fa misy olo tsy mazaka io. Miaraka raha miboaka ny direct nany midika agnatin'ny fonany de lasa miteraka raha hafa. Zegny izy mbarako anareo hoe ajanonanareo koragna momba foko jiaby ajanona fa io tsy zakatsika gasy. Atsika tsy mazaka koragna foko zay tsy zakatsika. Io tsy zakatsika. Atsika tsisy tia atao ambany fa atsika jiaby tia ambonimbony. Ha? Anao ivolagna na bavinay lahinay izokinay taranaka raiky karazagna raiky aminay baka drako anao ce n'est pas ho avy adimpoko zany nareo koa tsy vola ho avy andafy eto anao tsy hitarova zany regny andra karaha io eto misy le breton misy ry bourgeois misy ry karazany jiaby fa jamais ro nde ivolagna foko fulany non ro mirova za ro ini rova za impossible. Misy raha atao ro miaraka mitsangana, misy grève atao ro miaraka mitsangana, tsara regninao mihitsy hoe atsika tsy pour une fois atsika mba tsy mety mangalataha karaha tsara atao amin'ny zanakan'olo. Fa atsika mila manangatsampo. Araha izy koa raha fa tsy zakanao ka zazahavagna. Zegny amizay baka. Izy zao koa zatria fitondragna zao nareo fitondragna tsy mety ndraiky antandroy. Izy zao koa zegny itsangana rô tsy mety eo ndigadra ziny. Or ke firy tsy mety nangasasa varatra amizay tato. Avy adimpoko zany nareo. Avy adimpoko. Tsisy koragna raha mbarako anareo zegny. Abokako eo boko le commentaire ny leçon zegny. Satria natao capture raha zegny. Abokako eo koragna napetraka le leçon. Ara vraiment tokony mitsangana le tompona andraikitry amin'ny raha mandalo. Fa ny andigadagada ro olo jiaby délire agnatin'ny réseaux sociaux ty aminaka déjà tsy solution. Tsy solution ko andigadagadraigny ro jiaby aminaka vraiment tsy solution. Satria raha zegny je le sens et je vois gros comme une maison. Où avy biky raha zegny. Où avy ny raha volako aminareo zegny. Ke ajanonanareo. Atsika gasy farany te magnitatra raha. Tia atsika magnitatra raha hitarigny baka miady. Ino avy atsika magnano karaha jaly mare loatra sa tsisy fialamoly. Inarisy zegny ny volagna sakalava atao nanihy ty inarisy. Za tsy nahita zavaka tsy ndara ataony narisy. Tsy hitako fa zegny fo afatra navy aminakahy. Ke lany fagnahy amizay ro lany lehilahy ny ambilobe nagnaboaka fa tena ngofona kaka katata 10 000 5 000 mila samborigna amizay ndrasagna fepetra narisy zegny arivo voe mara ry za ty zany ka voe mara iringiriny tsy miety dikany zegny za volagna eto ty tsy miety za fa tsy solution. Zegny amizay baka ile olo nitariky koragna zao satria i madame tato igny hitako aminany zegny tsy andeha mpiady olo izy fa izy zegny nagnamboaka idenany lehilahy tsy miety boko rectifieny tsy lehilahy tsy miety izy fa lehilahy koa fa mivolagna tsy miety manapola tsy tiako tsy mety aminaka zegny nataony viavy igny fa izy tsy nivolagna hoe ke lehilahy tsy miety tsy manjary lehilahy tsy miety vorery za tsy resaka farany fa tiofo mitandrigazako fa nitapako edy le vidéo
comme nakazeng karaha tsy hitako ino koragna ratsy amizay harambalampodiko za personnellement za tsy tiako karany tsy tiako tsy tiany aromoeko voro hitako tsy tiako satria tellement zegny nosy be tany miaignana atao tsisy karany tia gasy tsy haiko aza baka amizegny lohanaka lasa traumatisé fa za mikoragna amindreo zany fa tsy tiany aromoeko vo donc tsy hitako hoe ino raha ratsy amizay ino zegny raha mety adivagna amizay azov koa babany maty zany any azov ka babany ambati non carrément zegny za baka aminakaraky fa mamparary fô za tsy miza izy koa raha fandagnasa za magnasa fo koa tiako tandrignesagna fa olo magnasa tsy tiako za za magnasa fo tiako tandrignesagna fa koa fa olo ambadiky agny magnasa za tsy tia mitandrignasahan'olo tegna tsy tiako zegny ataoko za tsy mizahary olo koa fa magnasa magnino fa nitiny fa mono tsy tiako ke komba possible ariavako aby atsika ty samby gasy ialanareo kabaro soanareo lany higadra soanareo ifanetitetiky meso zegny fa raha isy oavy fitsaram-bahoaka satria tsy hainao ny amare tsy hainao ny afaka mare tafandalo amy tanàna igny anao ha sarinao mbalandreo igny koa zalahy nanity atsika igny manafo aby fitsaram-bahoaka avy aminao popopopopopopo io fa anao moronan'olo raha zo mpagnolagna ro nefa kisasindreo taminao fa hela igny anao so ataondreo mpagnolagna so ataondreo nandravaolo raha anao matina popoko anao rogna velogny petraka io asa vous imaginez l'ampleur andraha ataonareo io ampleur andraha io aminaka fa zegny jaly mare loatra de zay raha hita igny zegny midefolo olo jiaby azonareo problème tsika gasy baka zegny magnavaka hoe réseaux sociaux ty raha ianaragna raha hitandrignesagna raha lasa fanatiky jiaby ny gasy lasa fanatiky atsika zay raha miboaka eo ilagna vaniny izy igny ilagna hady izy igny nanjary igny zegny routine nefa firy raha ataon'olo ato mampianatra anao raha tsy hainao misy raha karaha zegny ifolany nagnano raha karaha zegny firy fa za ato mampianatra nareo manaova raha karaha zegny tsy azahoanareo vola ampianariko miasa mofo ampianariko miasa savogno ampianariko mizaha plante medi regny nagnitsy agnanaovagna zizany fa raha tsy manjary fo zegny alaigny igny anaovagna zizany igny adivagna amin'olo igny vous voyez voilà marigny raha volagninao zegny samby olo amy raisonnement anany samby olo amy raha tena atao chacun son soi mais c'est pas pour ça zegny andegnanao ça s'appelle hoe dénigrer voilà tsy tokony zegny andeha dénigrenao foko hafa satria midénigre baka anao koa fa manity magnino ça s'appelle dénigrer tsy tokony baka amizegny raha koa tsy tianao tata raisonnement tu l'aimes pas un point c'est tout tsy andeha agnanaovanao ty agnanaovanao ry angalagna beza ialanareo kabaro niany ty baka carnavaly tsy aiky aminay aty tsy aiky jiaby nomaly indreo maventy niany indreo madiniky ke mama koa nagnano carnavaly nany nataony schtroumpf fagnevanany bile nataony doré lambanany ambony ambany izy ty ke mode carnaval madame ke izy ambarako anareo zegny kabaro koragna kifokontsika ty fokontsika o zao fokontsika ambilanareo avako abe mbala tsika tsisy naty araiky atsika teo tsy ela fa nahita edy tadigoto ponokopokony forosy tafarany zigny to fanisy tsy naboaka am vovo fanisy tafarany zigny ro tsy aiky baka mianatra raha vegny raha andreo dalaigny raha andreo normal ka mpianatra ny université baka eo nda hignano grève tsy nasaky naboaka am vovo fa nisy edy to tadigoto anjary fa atsika ty anjary lombolombo ny Afghanistan koa
hifamono atsika samby atsika taranaka n'olo araiky fa atsika amjo gasy baba gasy reny rango baka amin'ny tapany avatra atsika farany tapany atsimo atsika gasy hifa anignahantsika fa jaliatsika tananatsika tsy manjary olo mitondra atsika tsy manjary atsika koa mbala hifamono faty non anao la efa mody ay aloha io voilà zegny zone marina tsy tianao fa tsy obligé nde tatarenao tsy tiako zegny tsy tiako non fa tsy tokony andehanaovantsika zizany ndraiky hifamono faty ndraiky higadragadra amy raha tsisy dikany konikoragna zegny ko amin'olo managna conscience ny comprendre tsisy dikany tsisy valeur tsisy kilo ça sert à quoi indro embalo tegna zegny carrément tegna miangavy za aminareo zegny miangavy za ialanareo kabaro ka hazo atao ialanareo ikabaro fikoragnana foko ty fa tsika io miragna fo ankamaroantsika jiaby io valivotaka miala tanàna nandeha nitady za navy nisy jiraninay zay tambody vanio tary tsary haiko izy antandroy satria za koa fa nisy jery nahita izy fa teo edy ary tsary regniko ndrendra raiky izy antandroy lera izy fa naty lohateny mitokatoka eo magnazava fa izy antandroy nandeha nanapaka fary diany tanosy be nahazo tanàna atao nipetraka atao tsisy naezako izy antandroy ndray andra raiky nanambady tao niteraka atao nanaranaka za fi jiaby est-ce que anao manity razanan'olo ambadiky ato ndraiky razanan'olo ambadiky ato est-ce que anao sira fa tsisy razananao agnaty ao sira anao fa tsisy razananao agnaty ny razana titihinao atsika koa n'olo araiky fo ropiny kristianina nagnambara fa adama sy eva babatsika ndraiky renitsika donc zegny atsika ty mpianaday mpianabavy fa nivady fo niteraka asazonareo io baka le tsy azoko amle koragna raiky hoe fady magnatambo atsika ndraiky babatsika ndraiky renitsika i adama boko i eva ro io fo niteraka atsika jiaby naro ty donc atsika jiaby ty magnatambo fo aminaka magnatambo fo atsika jiaby na manambady gasy na manambady vazaha na manambady blé na manambady blanc noir vert ty magnatambo atsika jiaby on est d'accord la ndraiky tafto anao ndray mety isy brésilien eto niany magnatambo fo hay oui tsy ampy zegny ndraiky atsika gasy zegny tsy ampy éducation tsy ampy conversation tsisy raha ampy amitsika tu cherches quoi Mon manteau. tsy izy ry Ça tsisy raha ampy atsika ndray zanaka atsika fo tsy koragna atsika io ave atsika tsy maheno problème zanaka atsika iny raha mahazanaka atsika izy koa fa nihinagna vokotsy nitaregnina rary fa ça va non io raha mipodiky matetiky zanaka anao tova kamaradinao non mais mbala mpodipodiko ialanareo koragna io zegny tokony ho izy mifankatia oui allez tout à l'heure tu amènes la clé la clé qui a le bip là atsika tokony hifankatia iza iny raha mpandroso tanàna atsika varitra jiaby koa ny fa mandroso atsika amin'ny côté varitra fo tsy mandroso satria baka mitoetry io atsika samby samby ty famono faty atsika koa ny tsy avotro tanàna sasany manonga fo ino raha miatsika amitsika ao Joe de vous nefa signature Macron ndraiky président fa ndangamboatra porna Rodigo c'est normal satria la France raha fa misy vola tsy liony agnamboatra porny tamatavy robaka ry fa ny digo elieliony
Ketsy eo avy marigny am digori ma ifagnampihagna agnamboatra port zegny sa soa very marigny sa vita am taratasy sur la table eo fa tsisy action. Tokony mieritreritra eny antsika baka avaratra. Tokony mieritreritra tsara antsika jiaby am faritra tapany avaratra. Satria na i Sofia na i Diana zegny la antsika am faritra avaratra. Rô zegny tsy la antsika atsimo ndraiky agny avontany. Rô avaratra ô. Oye, maty zany ade. Tsisy Adama ndraiky Eva musulman azo fo. Ismaël ndraiky Sara. Tsy zay bazigny. Magnantamo fo, hay. Ma arazati ato fa nagnamboatra perika andeha rasirasaigny ndraiky andeha aria koa e. Fa ataova sandra, ataova kapitira listin-draha tadiavinao, ataova kapitira latsao fa décidé. Agnova gardero ambony periky. Arambala miry fo baka zegny anareo ndra mety isy comorien dodo. I Sara ndraiky Ismaël niteraka. Izanakandreo io fo nanaranaka anareo. Nisy vady bezy ndraiky vady hely. Samby niteraka nagnaboaka anareo. Magnantambo fo. Tsisy milefa zegny eto niany. Atsika jiaby ambony tany ty magnantambo. Koa magnaraka rekoragnany Baiboly ndraiky koragnany Koranareo zanaka Adama sy Eva. I Adama ndraiky Eva niteraka lehilahy ndraiky magnangy. Zanakandreo lehilahy ndraiky magnangy jiaby koa nifanambady niteraka niteraka atsika. Magnantambo fo atsika. Ay, tsisy milefa eto. Magnantambo jiaby. Hanao niany kuni. Mahay raha fo zah io mahay Ismaël ndraiky Sara mahay Adama sy Eva. Za mahay raha volaniko aminao. Amieko aloha zadriko. Zadriko bilanareo zao. Tafitokika na madame PDG tatrako amin'ny marigny baka anao. Tatrako amin'ny marigny madame PDG. Non, franchement, koragna resaka atsika zay fa ialanareo lahabo koragna io e. Ialanareo koragna io e boko volagna farafarany apetrako eto. Volagna farany apetrako eto tindro tegna tadiaviko ampidirinareo agnatiny bakarandoanareo. Mahery 2026 ty e. Atsika jiaby mikoragna eto koa. Tafitsaka azy ty navy 2027 magnanova fety. Matoa zany volagna zegny o araha. Neza mikoragna aminareo eto zao tsy haiko za hatapitry izy ty na tsy hatapitry. Mala tsy haiko. Fa zay tafitsoaka velogno tafitsaka 2026 ty magnanova fety e. Tegna magnanova fety ambarako anareo. Za io farany olo hendry. Fa ulefika fu mampalefika za. Zay ndraiky problème naka. Aminaka baka tsisy kia halaltry koa dala beta koa fa laltry koa dala romboeko boko kosikoseko izy maty. Merci beaucoup, merci Doudou. Coucou zaki nakalo sino si bonjour fan fo madrako anao. Ke tongo ty mahere i 2026 ty koa nalena rohono nandia 2026 koa tsika. Fa faty fora nandreka magnaraka tanana jiaby. Faty, hadifombo, vonoholo. Donc, cette année, c'est l'année de l'ange de la mort. Barako anareo tsara. L'année de l'ange de la mort. Za mivolagna eto zegny mety tsy atapitry tongo ty tsy haiko fa sabo anareo fanaharegny za fa rasadi e. Kofa. Bifta olagna zagare. Fa mangataka tsika jiaby tafitsaka azy ty avako aby fa mafany tongo ty e. Mbala sasatra fo ndraiky rano koranko aminareo zay tsy tanteraka zisaketo. Zisaketo raha naboaka ny vavako tato. Marigny jiaby ny azokono. Ke za tsy tananareo hela loatra fa volia drako abe. Volia amin'ny hadimpoko ty. Mihady baka tsika zio io. Volezanareo zio. Tany misy olobe tsy miady zaza.
tsy igny raha tonda ifanitihagna samby atsika samby gasy fô tsika amizio atsika ko samby gasy raha ko tsy tianao et c'est tout où est le mal de fa tsy igny andeha torandiadivagna ndraiky famono hoy sy maty tsika io koa tsy voly aminany atria mbala misy tsy adigny havy ady fombo atsika fa mijaly raha hoanigny tsy zarizary firy amitsaiky tsika ao tsy mianatra ndray volany Nicolas tsy voaefa ankamarozan'olo maty tatotatoko no maty miasa loha hatria izy mandeneky raha vilominy madiniky kibonany fa tsisy hany izy ntsitra direct zegny fatin'olo tatotato presque zay fo tension arrêt cardiaque tension satria mandiniky jaly mare mizaro zanadrabina foifoinao io na anao mandiniky tragnon'olo pitrahanao tsy voaefa tsisy hanigny haninao anao itety lalabe volagnin'olo jiaby la mort sans suivi maty direct zegny fo nera mahafatifaty olo ta Madagasikara tatato na jeune io na bébé togno na niantitra mandiniky jaly nazy mare fo izy maty ke zegny tadiavinareo farany fiainagna anareo maty bory karaha tsompitsompiny karaha ko azony koropoko ialanareo zao ko mbala mety ialanareo fa abokako io ndraiky le commentaire ni ministre Lilson abokako io fa faregnitsika ni fony tsaiky lehilahy satria nigakatoaka izay volagnako hoe raha koa misy olo tsy mazaka réseaux sociaux tsy zaka les réseaux sociaux tsy io koa olo tsy mazaka réseaux sociaux io magnano n'importe quoi direct m'explose izy zegny eveny raha koa fa tsy tiako tsy zahako raha tiako fo zahavako fa tsy tiako scrolleko izy mba zaho may scroller ke zegny edy fa bisou rivariva koa ampody eo magnano débat fa tsika zao mbala mandalo fo